Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Хӑвӑр пӑхма пултарнӑ телеканалсенчен ҫак самантра шӑпах хамӑрӑн тӑван наци телекуравне суйласа илнӗшӗн тав тӑватпӑр сире. Эппин, эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи хыпарсене тишкеретпӗр. Эрнекун Шупашкар Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регион пуҫлӑхне кӗтсе илчӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров пысӑк канашлу ирттерчӗ. Тӗпрен илсен унта федераци округӗнчи сывлӑх сыхлавӗ еплерех аталанса пынине сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва ҫавӑн пекех Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Яковлева хутшӑнчӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ, сӑмах Олеся Русакова корреспондента. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӑҫалччен 5 кадет корпусӗ ӗҫленӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче йыш хушӑнчӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тепӗр 400 вырӑнлӑ вӗренӳ учрежденийӗ хута кайрӗ. Вӑл Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫӗнӗ йышши пӗлӳ ҫуртӗнче ҫамрӑксене сывлӑшпа космос енӗпе анлӑ пӗлӳ параҫҫӗ. Кунта вӗренекенсем малашлӑхра ҫар енӗпе хатӗрлекен аслӑ шкулсене, ҫавӑн пекех чи чаплӑ вӗренӳ учрежденийӗсене ҫӑмӑллӑнах вӗренме кӗме пултарӗҫ. Сумлӑ хӑнасем шкул историйӗпе, аталанӑвӗпе паллашрӗҫ, вӗренӳ класӗсене, пурӑнмалли пӳлӗмсене кӗрсе пӑхрӗҫ, ачасен апачӗ еплерех пуян та техӗмлӗ пулнине курса ӗненчӗҫ. Кадет корпусӗн ертӳҫи Татьяна Казакова каланӑ тӑрӑх, кун каҫа 5 хутчен апатланнӑшӑн вӑтамран 200 тенкӗ ытларах тӳлеме тивет. Пермь тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Максим Решетников ачасемпе теннисла та вылярӗ. До этого занимался. Пуҫлӑхсем ачасемпе те калаҫрӗҫ, пулас ҫар ҫыннисем вӗсен ыйтӑвӗсене савӑнсах хуравларӗҫ. Сӑмах май, кунта вӗренме республикӑри ачасене кӑна мар, федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионсенчен те 5-мӗш класран пуҫласа илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кам хӑш регионтан пулнине, кадет корпусӗ мӗнпе илӗртнине ыйтса пӗлчӗҫ. Ачасем уйрӑмах паттӑрлӑхпа ӗҫ урокӗсем килӗшнине пӗлтерчӗҫ, тӗрлӗ хусканусем туса турник ҫинче туртӑнса та кӑтартрӗҫ. Кадет корпусӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн пуҫлӑхсем канашлӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кадет корпусӗ республикӑри чи чаплӑ вӗренӳ учрежденийӗсенчен пӗри пулнине пӗлтерчӗ. Кунта ҫамрӑксене аталанма майсем ҫителӗклӗ пулнине, ҫар енӗпе хатӗрлени вара вӗсене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине ҫӑмӑллӑн тухма пулӑшнине каларӗ. Игорь Комаров курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма пулӑшнӑшӑн тав тунӑ май ыттисен те Чӑваш Енрен тӗслӗх илмеллине палӑртрӗ. Сӑмах май, малашлӑхра кунта футбол уйӗ те, волейболпа баскетболла вылямалли лапам та, ҫавӑн пекех пӑр керменӗ те пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Хӑнасем ҫавӑн пекех Шупашкарти сыватмӑшсене ҫитсе курчӗҫ. Малтанах сывлӑх сыхлавӗшӗн яваплисем Ҫӗнӗ хула микрорайонти ача-пӑча тата ҫитӗннисен поликлиникинче пулчӗҫ. Пӗлтӗр ачасене йышӑнма пуҫланӑ пульница кунти 1400 тӗпренчӗке пӑхса тӑрать. Чирлисемпе сывӑ ачасене расна вырӑнта йышӑнаҫҫӗ. Пӳлӗмсем иртен пуҫласа каҫченех ӗҫлени те Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумне килӗшрӗ. Пухӑннисем Гладков урамӗнчи пӗрремӗш ача-пӑча клиника сыватмӑшне те паллашрӗҫ. Хӑнасене республикӑри сыватмӑшсем видеоҫыхӑнупа епле ӗҫленине кӑтартрӗҫ. Медицина ӗҫченӗсемпе тата сипленме килнисемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн Татьяна Яковлева Чӑваш Ен сывлӑх сыхлавне ҫӳллӗ шайра тытса пынине палӑртрӗ. Чӗрепе юн ҫаврӑнӑш чирӗнчен сыхланма вӗрентсе ҫырнӑ баннерсем сыватмӑшсенче куҫ умӗнчех пулмаллине каласа хӑварчӗ министр ҫумӗ. Кун пирки ачасене те шкултах вӗрентмелле. Ҫеҫпӗл электромеханика завочӗ, ВНИР тата ытти пӗрлешӳсем кӑҫал продукци калӑпӑшне палӑрмаллах ӳстернӗ. Ҫӗмӗрлери автофургон кӑларакан заводпа Август фирма вара кӑштах чакарнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура тӑхӑр уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май каларӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӑҫал пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ытларах, 350 пин тӑваткал метр ытла хута янӑ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Виҫӗ объект тӗлӗшпе ыйтусене татса памалла. Ҫынсем строительство организацийӗсемпе пая кӗрсе ӗҫ хучӗсем алӑ пуснӑ, укҫа куҫарса панӑ, анчах ҫуртсене хӑҫан хута ярасси халӗ те паллӑ мар. Соляное микрорайонти пӗр ҫурта хӑпартма, сӑмахран, яваплӑ организацие паянхи кунччен те палӑртман иккен. Победа компани те шанса панӑ тивӗҫе йӗркеллӗ пурнӑҫлаймасть. Строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗр ҫурт тӗлӗшпе ыйтӑва татса панӑпа пӗрех терӗ, ӑна ҫитес ҫулхи иккӗмӗш кварталта туса пӗтерме, ыттисене вара вӑхӑта тӑсса ямасӑр хӑпартма шантарчӗ. Ырӑ улшӑнусем пирки министрсем хавхалансах пӗлтерчӗҫ. Тӑхӑр уйӑхри вӑтам шалу 26 пин те 220 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 27 пин тенкӗрен ытларах пулмалла вӑл. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ вара хальлӗхе пӗчӗкрех, 17 пин те 805 тенкӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионтан вуннӑмӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑхне тишкернӗ май кӑҫал ҫанталӑк ҫав тери шӑрӑх тӑнипе акнӑ лаптӑксен пӗр пайӗ пӗтнӗ пулин те хуҫалӑхсем ҫав-ҫавах 628 пин тонна тыр-пул пухса кӗртнине палӑртрӗҫ. Сӗт суса илесси хӑпарнӑ, услам ҫу, хӑйма тӑвасси вара чакнӑ. Макарон кӗрпе хатӗрлессипе те лару-тӑру япӑхланнӑ иккен. Пӗтӗмӗшле вара ял хуҫалӑх таварӗсем туса илесси пӗлтӗрхинчен 1% ӳснӗ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗ чакса пырать. Ҫулталӑкра 42 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку енӗпе республика Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫӗнӗ Шупашкарти инкек пирки те уйрӑмах ҫивӗч калаҫрӗҫ ларура. Иртнӗ эрнере «Монолит-строй» компанире вӑй хунӑ икӗ арҫын ҫӗр айне пулса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак пулӑм пире хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине асӑрхаттарать. Ҫавӑнпа та влаҫрисен ҫынсен сывлӑхне упрассишӗн тата вӗсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатассишӗн ҫине тӑрсах ӗҫлемелле, тепӗр хут асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ ку эрнере нумай калаҫтарчӗ. Хушма ӗҫ-пуҫ та тума тиврӗ. Республика шайӗнче те, хуласемпе районсенче те, уйрӑм организацисенче те. Тӗп хула ертӳлӗхӗ эрне каялла кашни вӗрентӳ ҫуртне хӑрушсӑрлӑх енчен тӗрӗслесе тухма тӗллев лартнӑччӗ. Тунтикун вара мӗн курнине-пӗлнине сӳтсе яврӗҫ. Керчьри пӑтӑрмах сыхлӑха вӑйлатма хистет. Шупашкарти пур ача сачӗпе шкул ҫуртне те кӗмелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене ют ҫын лекессинчен хӑтармалла. Иртнӗ эрнере ирттернӗ тӗрӗслевсем хӑш-пӗр кӑлтӑксене тупма пулӑшнӑ. Вырӑнти ертӳҫӗсене асӑрхаттарса йышӑнусем туни пирки палӑртрӗҫ хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Унсӑр пуҫне пухӑннисем ачасен преступлени ҫулӗ ҫине тӑрас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра ҫул ҫитменнисем саккуна пӑсни пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартуран сахалтарах. Апла пулин те хӑш-пӗр шкулсенче лару-тӑру ҫивӗчленнӗ. Паян иккӗмӗш килте 500 ача майлӑ учетра тӑрать. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшне ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен районсенчи комиссисенче шута илнӗ. Вӗсемпе ятарлӑ специалистсем тимлеҫҫӗ. Грипп чирӗнчен сыхланасси – ларури тепӗр ыйту. Ку чиртен тата шӑнса пӑсӑлассинчен асӑрханассипе утӑ-ҫурла уйӑхӗсенчех ӗҫлеме пуҫланнӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне вакцинӑн пӗрремӗш партине кӳрсе килнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа раштав варричченех прививка тума пултараҫҫӗ. Паян ку ӗҫе 1400 яхӑн воспитатель, 8000 ытла ача садне ҫӳрекен, вӗсене пӑхса тӑракан 1000 ытла ҫын пурнӑҫланӑ. Тӗп хулари шкулсене илсен 17 пин вӗренекен тата пин ҫурӑ майлӑ вӗрентекен прививка тутарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ку вӑхӑтра шӑнса пӑсӑлнипе тата гриппа аптӑракансен йышӗ пӗчӗкрех. Паян 38-мӗш шкулти пӗрремӗш класа карантина хупнӑ. Хулана тирпей-илем кӗртесси кӗркунне те иксӗлмест. Шупашкарта типнӗ ҫулҫӑ, ҫӳп-ҫап тасатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка та юсаҫҫӗ. Пӗрремӗш юр лариччен ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫлемелле. Чӑваш Ен тӗп хулине хӗлле 90 техника тасатса тӑрӗ. Вӗсем юсавлӑ-и, ҫула тухма хатӗр-и? Юр ҫуни чӑрмав кӑларса тӑратмӗ-и? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма ятарлӑ курав йӗркелерӗҫ. Ретӗн-ретӗн хӗлле машина чупакан тата ҫуран ҫӳрекен ҫулсене юртан тасатма тухакан техника. Автогрейдер, экскаватор, ротор, бульдозер тата ытти те. Дорекс пӗрлешӳ хӑйӗн пурлӑхне ҫулсеренех ҫакнашкал тӗрӗслев витӗр кӑларать. Алли ӑста водитель-механизаторсем хӑйсен хурҫӑ тусӗсене лайӑх юсаса тирпейленӗ. Ирхине тухатпӑр медосмотр, культурный путевка илнӗ хыҫҫӑн кайран техникӑна килсе проверять тӑватпӑр, пӗтӗм тормозсене, фонарьсене, поворотсене, ротор мӗнле ҫаврӑнать, вӗсене тӗрӗслетпӗр. Кайран вӑхӑтра тухнӑ ҫӗрте механик тӗрӗслет тепӗр хут. Механик тӗрӗслет те эпир вара карӑмӑр ҫул ҫине маршрутпа. Маршрут ҫырса параҫҫӗ те маршрутпа каятпӑр. Ку пӗрлешӗве хӗл ҫитесси хӑратмасть. Нумай ҫул алӑра руль тытакансен кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем колоннӑпа юр хырма тухса каяҫҫӗ, теприсем кӗпер ҫинче ӗҫлеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсен нумай хутлӑ ҫурт умӗсене тасатмалла. Ну, ҫул ҫинче ӗҫленӗ чухне в основном ҫав машинсем ларни чӑрмантарать ӗнтӗ. Вот когда урам пирӗн тасатса кӑлармалла тӑршшӗпе, унта уже темиҫе машина ларчӗ тӗк, пире ҫав вырӑнта юр юлать вара. Юра вара тем тесен те тасатмаллах. Ҫавӑнпа ку вырӑна ҫул уҫакансен тата тепӗр хут таврӑнма тивет. Машина лартса тухни вӑхӑта та илет, тӑкаклӑ та пулса тухать. Юр нумай лартсан таркӑлармалли пайтах. Кун пек чухне яваплисем талӑкӗпех ӗҫлени те пулать. Хӗлле валли пирӗн пилӗкрех килетпӗр тетпӗр, чтобы улттӑ валли тухса каймалла пултӑр тетпӗр, чтоб ҫынсем тухса пӗтиччен, мӗн тасатса тӑрас пулать тетпӗр тротуарсене, ҫулсене, машинсене ҫӳреме, чтоб лайӑх пултӑр тесе. Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Хӗлле хӑш-пӗр дне нумай та ӗҫлемелле пулать, ҫӗрле те тухмалла пулать. Это кайран. Иккӗшме та ӗҫлемелле пулать, ҫавӑн пекех, ну, ҫавӑн пек пулӑшса пулать хӑш-пӗрне. Хурҫӑ утсене юсаса ҫӳллӗ шайра хатӗрлени куҫкӗрет. Пӗрремӗш тапхӑрта тӗрӗслев тухма 67 техника тӑратнӑ. Пурте паян тесен паян ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Пӗрлешӳре хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне те ҫителӗклех янтӑланӑ. 45 000 тонна ытла хӗл каҫма ҫитмелле. 300 тонна мрамор ванчӑкӗ те шуҫлак вырӑнсене сапма каять. Шупашкар хулинче пӑрланса тӑракан сӑртлӑ 55 вырӑнта ятарлӑ хутӑшпа ешчӗксем лартса тухӗҫ. Шупашкарти кӳлемӗше ҫитес ҫулсенче тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма шутлаҫҫӗ. Кун пирки тӗп хула администрацийӗ йӗркеленӗ халӑх итлевӗнче сӑмах пуҫарчӗҫ. Хӑйӗн шухӑшне кунта кашниех пӗлтерме пултарчӗ. Архитекторсемпе искусство ҫыннисемпе танах ахаль ҫынсем те тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ хула ертӳлӗхне. Шупашкар ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑлансах пырать. Анчах та хулари кашни лаптӑк пирки ун пек калаймӑн. Сӑмахран, Шупашкарти кӳлмеке аталантарассипе ӗҫлемелли пайтах-ха терӗҫ халӑх итлевне пухӑннисем. Ыйтусене темиҫе ушкӑна пайланса лӑпкӑн тавлашусӑр пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Мускавран тата Чулхуларан ятарласа килнӗ специалистсем те хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Атӑл хӗрринче спорт лапамӗсем ытларах пулсан аванраххине кашниех ӑнланать. Ҫакна шута илсе скейт-парк хута яма палӑртаҫҫӗ. Унта ҫамрӑксем савӑнсах хӑйсен пушӑ вӑхӑтне ирттерӗҫ. Кӳлемӗше илемлетмелли ҫинчен те манмалла мар. Паллӑ художниксен картинисене вырнаҫтарма вырӑн тупма пулатех, текеннисем те пулчӗҫ. Лайӑх сӗнӗве шута илме шантарчӗ хула ертӳлӗхӗ. Ҫутӑ хатӗрсем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫителӗксӗр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Кӑҫал типӗрех ҫанталӑк тӑнӑран пахча-ҫимӗҫ тыр-пул лайӑх ӳсеймерӗ. Паллах, ку аграрисемшӗн пысӑк тӑкак. Ҫапла 8000 яхӑн гектар ҫинчи ял хуҫалӑх культури тӗп пулнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерстви Чӑваш Енри аграрисене типӗ ҫанталӑк кӳнӗ тӑкака шутланӑ. Вӑл 70 миллиона яхӑн тенкипе танлашнӑ. Ҫавӑн чухлӗ компенсаци тӳлемелли йышӑну проектне халӗ Раҫҫей Федерацийӗн правительствине пӑхса тухма панӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Акнӑ тыр-пулпа пахча-ҫимӗҫе страхланӑ хуҫалӑхсем сыхлӑх укҫине икӗ хут нумайрах илӗҫ. Республикӑри паллӑ агрохолдинг сысна какайӗ туса илессине лайӑх йӗркелесе янӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӳре халиччен пӑру ашӗпе чӑрмавлӑрах пулнӑ. Ку уйӑхран пуҫласа хуҫалӑхра ҫак ҫивӗч ыйту та татӑлмалла. Кунта ҫӗнӗ комплекс уҫрӗҫ. Унта Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та пулчӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн вӑл районти ытти ӗҫ-хӗлпе те паллашрӗ. Тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Иртнӗ ҫулсенче Вӑрнар районӗнчи Малтикас Ялтӑра ялӗ ҫывӑхӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлекен комплекс ҫӗклерӗҫ. Ҫуртсем пӗрин хыҫҫӑн тепри кӑмпа пекех шӑтса тухаҫҫӗ. Ҫакӑ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӗвӗн нумай ыйтӑвне уҫӑмлатмалла. Эпир кашни ҫулах ӗне витисем тупӑратпӑр. 2016 ҫулта хута ятӑмӑр. Пӗр харӑс тытса пин пуҫне сумалли витесем. Пӗлтӗрсем ҫавӑн пекех ятӑмӑр. Тепӗр ӗне вити 500 голов и пӑру вити 400 пуҫ валли. Ҫаксене шутласа пирӗн ӗне пуҫ сӑвакан ӗнесем ҫитеҫ 2000 ҫулран та ытла пулмалла. Но сӑвакан ӗне пулсан, значит, пӑру та пулать. Ҫак пӑрусем валли ӳстерме кӑҫал тума шутларӑмӑр. Пӑру витисем 2000 пуҫ харӑс тытмаллӑх. Предприяти 18 миллион тенке яхӑн патшалӑхӑн тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Анчах ҫак витесене хута яма пӗр пус та ыйтман. Ку площадкӑна предприяти господдержкӑсӑр туса пӗтернӗ тесе калама юрать. Кредитсӑр 170 миллион ытла тӑракан объект ку. Хӑйсен вӑйӗпе тунӑ ӑна вӗсем. Кӑна туса пӗтерсен ӗнтӗ докуменчӗсене объектне сдавать тусан вара 25 процентне каялла тавӑрса памалли программӑра участвовать тума пултараҫҫӗ вӗсем. Паян хӗрлӗ хӑйӑва касни хуҫалӑхӑнне ҫеҫ мар, республикӑри ял хуҫалӑх таварне туса илессин вӑтам кӑтартӑвне те самай пысӑклатмалла. Территоринче выльӑхсем валли пӗтӗм майсем туса панӑ. Кунта выльӑх чӗрлӗхне упрасси, наукӑпа йӗркеллӗ ӗҫлесе пырасси, ӑратлӑх ӗҫӗсене хута малаллатса пырасси пурте пур. Территори 24 гектар. Калас пулсассӑн, питӗ вӑйлӑ пулӑм ку япала. Мӗншӗн тесессӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем паянхи куна таса тупӑш илеҫҫӗ. Малашне пӑхсассӑн ҫак фермӑна хута ярнӑ майӗн Вӑрнарский мясокомбинат 15 000 тонна сӗт сума пултарать ҫулталӑкне. Республика шайӗнче тӑрсассӑн питӗ вӑйлӑ сӗтпе ӗҫлекен хуҫалӑх пулать. Сӗт суса кӑтартӑва лайӑхлатнипе пӗрлех мӑйракаллӑ шултра выльӑх какайне туса илесси те ӳсмелле. Халӗ ҫулталӑкне 400-500 тонна яхӑн аш туса илеҫҫӗ пулсан, ку кӑтарту малашне 1300 тонна ҫитмелле. Сӗт сӑвасси те 6000 тоннӑран 10,000 тонна ытла пулмалла. Паянхи ырӑ пулӑма ҫирӗплетсе ертӳҫӗсем чӑрӑшсем лартрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра комплекспа пӗр танах вӗсем те вӑй илсе каймалла. Кун хыҫҫӑн пухӑннисем пӗрлешӗвӗн уйӗсене ҫитрӗҫ. Хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтерме кӗрхисене 1642 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Анчах вӑрнарсен калчасем вӑй илессинче иккӗленӳ пур. Кӗрхисем акнӑ вӑхӑтра ҫанталӑк типӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем иккӗленсе тӑрса та 6125 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акма пултарчӗҫ. Вӑл шутран пӗтӗмӗшле илсен веҫех вӑл кӗрхи тул, ыраш сахалрах. Ҫавӑнпа та вот иккӗленсе тӑратпӑр. Вот паянхи уйран пӑхсан уй ку аптрамасть, хӗл каҫмалла тесе шутлатпӑр. Но ҫавӑнпа та иккӗленӳ ҫавах пур. Вӗсем ҫуркунне упранса тухни, тухманни ҫинчен. Пӗтӗмӗшле эпир ҫак кӗрхи культурӑсене акса 1387 тонна вӑрлӑх пӗтернӗ районӗпе. Ака вӑхӑтӗнче ҫӗр нӳрӗлӗхӗ пулманни тӑкак кӳме те пултарать. Кунта 6-7 сантиметр тарӑнӑшӗнче акнӑ тулӑ лайӑх хӑпарнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи хуҫалӑхсен калча шутаслӑхне пӑхсах тӑмаллине, хавшак пулсан паянах ҫуркунне тепӗр хутчен акса хӑварма вӑрлӑх хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев вырӑнти юсав ӗҫӗсемпе те паллашрӗ. Район центрӗнчи Иванов ячӗллӗ урамра нумай хваттерлӗ 4-мӗш ҫуртра электричество пралукӗсене ҫивӗттине улӑштарнӑ. Ун валли 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Пурӑнакансем тунӑ ӗҫсемпе кӑмӑллӑ. Анчах ҫав вӑхӑтрах ҫур ӗмӗр ытла каялла хӑпартнӑ ҫуртра шыв тата каяш пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелле. Подъезд умӗсем те пит савӑнтармаҫҫӗ. Ҫурт картишӗсене юхӑнтарни те килӗшмерӗ Чӑваш Ен ертӳҫине. Алхасма пуҫланӑ вӗрене, унта та кунта выртакан ҫӳп-ҫап, тайӑнса кайнӑ саксем, тӑратӑнса тӑракан пӑрӑхсем, вырӑн ҫуккипе машинӑсене тӑлли-паллисӗр лартса тухни. Ҫак тата ытти ҫитменлӗхе вӑрнарсен пӗр уйӑхра пӗтермелле. Район тӗп сыватмӑшӗнче те юсав пырать. Ҫурт пӗтӗмпех улшӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Терапи тата хирурги уйрӑмӗсене ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Кивӗ чӳречесене пластикран тунипе улӑштарнӑ. Ӑшӑ тытӑмне тӗпрен юсани, каяшпа шыв пӑрӑхӗсене пӗтӗмпех ҫӗнетни кунта ӗҫлекенсене те, сипленме килекенсене те савӑнтарать. Малтанхипе танлаштарсассӑн совсем лайӑх кунта халӗ. Хоть отделение кӗрес килет. Малтанхипе танлаштарнинчен. И больнойсем, пациентсем тоже ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Халь килеҫ, мӗн тӑваҫ. Малтан пирӗн мӗнре палатӑсенче ултшар ҫынччӗ. Халь вообще тӑваттӑ. А кунта участниксем выртакан ҫӗрте вообще иккӗ. Вӗсен туалет та пур, санузелсем веҫех мӗнсем, ваннӑй та пур. Вӗсем условисем лайӑхрах. Перекетленӗ укҫапа ҫуртӑн тулашне юсанӑ, тротуарсене ҫӗнетнӗ, кунти ӗҫченсене тата та ытларах савӑнтарни лифт ӗҫлеме пуҫлани. Халиччен сыватмӑшра вӑл пачах та пулман. Ӑна вырнаҫтарма 2 миллион тенкӗ яхӑн тухса кайнӑ. Юсавшӑн яваплисем чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗтӗмӗшле ӗҫе вӗҫлессине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх ӗҫӗсене чикӗ леш енчен килнӗ инвесторсем те хаваспа хутшӑнма хатӗр. Китай усламҫисем укҫа хывнипе Чӑваш Ен Сычуань агропарк тӑваҫҫӗ. Муркаш тата Пӑрачкав районӗсенче сӗт тирпейлекен заводпа выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ ҫитес виҫӗ ҫулта ӗҫлеме пуҫламалла. Проектсем еплерех пурнӑҫа кӗнипе Елизавета Зайцева паллаштарать. Эхветкасси ялӗ ҫывӑхӗнче Китайран килнӗ инвестор сӗт тирпейлекен завод хута яма палӑртнӑ. Анчах та вырӑнти халӑх ҫӗнӗ завод ҫӗкленипе кӑмӑллах мар. Кунта пурӑнакансене чи малтанах экологи ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Халӑхра тӗрлӗ хыпар-хӑнар ҫӳрет. Китай ҫыннисем Муркаш ҫӗрӗ ҫинче ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пултаракан предприяти уҫасран шикленеҫҫӗ иккен. Замок тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫакнашкал мнение, в общем, переживания. Вӗсем хотят унта, в общем, строить вашин общежитие хӑйсен халӑхӗ валли и завод тоже молоко, молочный завод, где молокооператор завод вашин. Ну, теперь, конечно, у нас производство лайӑх пӗлетпӗр, вӑл мӗнле последствия приведет. И теперь халӑх хирӗҫ пулчӗ ӗнтӗ. Пулас агропарк пирки хальлӗхе пӗр хыпар та ҫук. Вӑл 41 гектар ҫӗр лаптӑкӗ йышӑнни ҫеҫ паллӑ. Китай компанийӗ ҫак ҫӗре илнӗ чухне, илме пуҫланӑ чухне ҫӗрӗн хӑйӗн хуҫи те ӗнтӗ тепӗр компани ҫакна сутма пуҫлани пире систермесӗрех ҫак мӗне пурнӑҫланӑ вӗсем пӗр-пӗринпе хӑйсен килӗшӳне тунӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн те пачах та систермесен те пулать, анчах та ҫавӑн пек пысӑк проектсем реализацилесси вӑл район территорийӗнче вырӑнти. Халӑхӑн шухӑшне пӗлмесӗр, вырӑнти влаҫсен шухӑшне пӗлмесӗр туни тӗрӗсех пуҫланса кайнӑ тесе каласшӑн мар эп. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ каланӑ тӑрӑх, китайцсем Чӑваш Республикине экологи енчен таса регион тесе палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре паха продукци туса илме майсем ҫителӗклӗ. Пирӗн манчӗ вӗсем животноводство комплексӗ те строить тӑвасшӑн, ӗне выльӑх тытмалли комплексне те строить тӑвасшӑн. Ӗне выльӑхне тусан, миллиард тенкӗ ҫакӑнта чиксе хурсан, камӑн кама интереслӗ пулма пултарать вӑл хӑйӗн ҫӗрне, хӑйӗн ӗҫлекен ҫӗрне пӑрахӑҫлама. Ун пек, ну, япӑхлантарса, варлантарса пӗтерме. Килен, миллиард тенкӗ чиксе хуран ҫӗрне япӑхлантаран та тухса каян. Паянхи кун эпир ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр, пурте куртӑмӑр. Пурте вӗсене ӗҫлеттересшӗн, вӗсем килнипе савӑнаҫ. Пӗрремӗш раз 25-30 ҫул хушшинче ӗҫ вырӑнӗсем ялта пулнӑ тесе ӑнлантарса параҫ. Паян ҫак техникӑна куратпӑр. Кун пекки ведь йывӑҫсен хулӑнӑшӗ 35-40 сантиметр паянхи кун. 25-30 ҫул нимне туман. И эпир шансах тӑратпӑр, что ҫак проект да вӗҫне ҫити пӗрле илсе ҫитеретпӗр тесе. Пӑрачкав районӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. 5000 гектар ҫӗр лаптӑкне Китай инвесторӗсем 25 ҫула тара илнӗ. Кунта выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ пулӗ. Эпир ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Строительство валли оборудовани Европӑран тата Китайран кӳрсе килетпӗр. Ку пирӗн корпорацишӗн ҫеҫ мар, вырӑнти халӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Районта пурӑнакансем валли 250 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Республика правительствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ют ҫӗршыв инвесторӗсене Чӑваш Енре ҫул уҫса парасси. Ҫавна май экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳрес хӑрушлӑх та пулмалла мар. Республика ертӳлӗхӗ экологи ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗ. Республикӑра ял хуҫалӑхне аталантармалли ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлать. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2024-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ хушӑвне шута илсе хатӗрленӗ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсен умӗнчи тӗллевсене правительство ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх программипе паллаштарнӑ май ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов унӑн тӗп енӗсене палӑртрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерессипе уй-хир продукцийӗн калӑпӑшне ӳстересси, экологи тӗлӗшӗнчен таса чӗртавар туса илесси, ял ҫыннин тупӑшне ҫӗклесси. Ҫакӑнпа пӗрлех пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртмелле, ял хуҫалӑхӗнче инноваци тата инвестици проекчӗсем ытларах хута ямалла, ял хутлӑхӗсене аталантармалла. Халиччен пулманни те пур ҫӗнӗ программӑра. Ял хуҫалӑх таварӗсене тата унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе республика тулашне сутас ыйтӑва малашне патшалӑх шайӗнче туса пымалла. Кӑтартусене илес пулсан ҫакна палӑртмалла. Тепӗр ултӑ ҫултан ял хуҫалӑх продукцийӗн калӑпӑшӗ 70 процента яхӑн ӳсмелле. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки те манмалла мар терӗ. Ҫамрӑксене яла илӗртес тесен уйрӑмах нумай шутламалла. Правительство ларӑвӗнче республикӑра культурӑна аталантарас программӑна та пӑхса тухрӗҫ. Унта халӑхсен хутшӑнӑвне, наци культурине, туризма уйрӑммӑн палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑхӑн вулас туртӑмне ҫӗклессипе пысӑк ӗҫсем палӑртса хунӑ. Ялсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленӗҫ, автоклубсем туянӗҫ. Ҫитес ҫул республика кунне ӑҫта ирттерессине те пӗлтерчӗҫ ларура. Патшалӑх уявӗн тӗп ӗҫ-пуҫӗ Шупашкарта тата Улатӑр районӗнче пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне Александр Иванова Чӑваш Республикишӗн тунӑ ӗҫсемшӗн орденпе чысланине тата вӑл министртан кайнине пӗлтерчӗ. Унӑн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыма министрӑн пӗрремӗш ҫумне Сергей Кудряшова хушнӑ. Ҫул ҫӳрекенсен сывлӑхне сыхлас, пурнӑҫне упрас тесе республика ертӳлӗхӗпе ҫул-йӗр хуралҫисем темӗн те тӑваҫҫӗ. Кунта асӑрхаттару меслечӗсем те, йӗркене пӑсакансене явап тыттарни те ҫулсене вӑхӑтра пӑхса, юсаса тӑни те кӗрет. Усси пур-и? Паллах, пур. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче пурӗ пине яхӑн пӑтӑрмах пулнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10% сахалрах. Ҫул-йӗр хуралҫисем Шупашкарта пулнӑ 393 аварие шута илнӗ. Иртнӗ ҫулхинчен ку 45 пулӑм сахалрах. Унта 21 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем те инкекрен пӑрӑнса иртеймеҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварас тесе ҫул-йӗр инспекторӗсем ҫак уйӑхра ҫӗнӗ акци пуҫарчӗҫ. Пешеходный переход – место повышенной опасности. Заранее снижайте скорость. Будьте особенно внимательны, когда проезжую часть переходят дети. Руль умне ларакансене асӑрхаттаракан агитавтобус хула урамсене ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче тухрӗ. Сыхлӑх пирки пӗрмаях каласа тӑни ҫынсене упранма пулӑшмалла. Кӑҫал тӗп хулара ҫул-йӗр ҫинче инкек пӗлтӗрхинчен 10% сахалтарах пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ 50% таранах пысӑкланнӑ. По итогам 9 месяцев. Кӑҫалхи 9 уйӑхри кӑтартӑва пӑхсан, хулара ҫуран ҫӳрекенсем ҫине 135 хутчен пырса кӗнӗ. Инкекре 12 ҫын вилнӗ, 128-шӗ сусӑрланнӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва пӑхса тӑракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, синкер ытларах эрнекун пулать. Кӑтартусене тишкерсен каҫхи 6 сехетрен пуҫласа 9 сехетчен аварисен шучӗ ытти вӑхӑтринчен ытларах. Ҫакна тӗпе хурсах ӗнтӗ агитаци автобусӗ таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан ҫула тухать. Водительсене асӑрхаттарнисӗр пуҫне ҫул урлӑ каҫакансене те тимлӗрех пулмаллине пӗлтерет. Зебра тӑрӑх утнӑ чухне телефонпа калаҫмалла мар, куртка калпакне антармалла, хӑлхара наушник пулмалла мар, сылтӑмалла та сулахаялла пӑхмалла. Икӗ эрне ӗнтӗ ҫапла каласа ятарлӑ транспорт авари ытларах пулакан вырӑнсенче ярӑнать. Паллах, йӗрке хуралҫисем хӑйсем те ҫул ҫинче час-час пулаҫҫӗ. Добрый день. Командир взвода капитан полиции Степанов Сергей. Нарушаете правила дорожного движения, переходите на запрещающий сигнал светофора. Скажите, пожалуйста, в связи с чем произошло данное административное правонарушение? Торопились очень сильно. Да. Ну а вообще видели, что красный горит? Да, увидел. Там Юрать-ха хӗрлӗ тӗс ҫине чупса кайни ачашӑн инкекпе вӗҫленмен. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук калашле сиксе ан тухтӑр тесен асӑрхануллӑ, тимлӗ пулмалла. Ҫитес тунтикун Ленинла комсомол йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Ку юхӑм иртнӗ ӗмӗрте ҫуралнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче паллах тарӑн йӗр хӑварнӑ. Комсомол ретӗнче тӑни ун чухне пысӑк чыс шутланнӑ-ҫке. Ҫавра ҫула Чӑваш Енре те анлӑ палӑртма шутлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат та сумлӑ уявран аякра тӑрса юлас темерӗ. Ӑна хӑйне евӗр вулакансемпе пӗрле йӗркелеме шутларӗ. «Грани» хаҫат редакцине ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ҫамрӑклӑхне савӑнса аса илчӗҫ. Комсомол юхӑмӗ пурнӑҫри чи ырӑ самантсемпе асра юлнине палӑртрӗҫ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Етӗрне районӗнчен, Килтӗш ялӗнчен комсомола кӗме эпир Етӗрне районне кайрӑмӑр. Пире автобуспа илсе кайрӗҫ. И пӗтӗм уставсене, пӗтӗм мӗн тусассӑн киле аран-аран ҫитрӗмӗр. Каялла килме автобусӗ пулмарӗ. Комсомолта эпир питӗ хавасланса тӗрлӗрен кружоксенче выляттӑмӑрччӗ, ӗҫлеттӗмӗрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ ял пурнӑҫӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл. Комсомол вӑхӑтӗнче ҫӗршыв вӑйлӑ аталаннӑ. Фабрика-заводсем, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗкленнӗ. Чӑваш Енре те ырӑ улшӑнусем самаях пулнӑ. Промтрактор, Химпром, Шупашкар ГЭСӗ шӑпах ун чухне хута кайнӑ. Пур ҫӗре те хастар яш-кӗрӗм хутшӑннӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫре те комсомол пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнӑ. Редакцире ҫакнашкал уявсем час-часах йӗркелеҫҫӗ. Ҫитес тӗлпулу чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче иртмелле. Ун чухне хаҫатҫӑсемпе вулакансем халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑвӗҫ. Ытларикун чӑваш халӑхӗшӗн асӑну кунӗ пулчӗ. Чӑвашсене тата кӳршӗллӗ пурӑнакан ытти халӑх ҫыннисене ҫутта тухма пулӑшнӑ мухтавлӑ ентешӗмӗр, пултаруллӑ педагог, ӑсчах, ҫӗнӗ ҫырулӑх йӗркелесе пурнӑҫа кӗртнӗ Иван Яковлевич Яковлев канӑҫ тупнӑ кун Шупашкарти ун ячӗллӗ скверта халӑх асӑну митингне пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ: Татьяна Раевская корреспондентпа Бахтияр Велиев оператор. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 88 ҫул ҫитрӗ. Вӑл канлӗхне Мускаври Ваганькино масарӗнче тупнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекене, Библие чӑвашла куҫаракана асӑнса сума суса пуҫ таймашкӑн тӗп хуламӑрти палӑк умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем, ҫыравҫӑсем, поэтсем, тӳре-шара. Кӑҫал ӗнтӗ 170 ҫул ҫуралнӑ ҫулне эпир питӗ те ҫӳлти шайра ирттертӗмӗр республика тӑрӑхӗнче. Ытти регионсенче те питӗ нумай тӗрлӗ тӗлпулусем, мероприятисем ирттернӗ. Декабрь уйӑхӗнче Иван Яковлевичӑн ҫулне кӑҫал ӗнтӗ питӗ ҫӳлти шайра хупасшӑн. Эпир манас ҫук, яланах Иван Яковлевич умне эпир пуҫ таймалла, чечек хумалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире вӑй-хӑват парать. Паян эпир Иван Яковлевич Яковлев ӑна халалласа ҫакӑнта унӑн палӑкӗ умне пухӑнтӑмӑр. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пирӗн Яковлева халалласа музей пур. Унта пирӗн студентсемсӗр пуҫне шкулти вӗренекен ачасем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене эпир унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен кун-ҫулӗпе паллаштаратпӑр. Эпир паян ҫакӑ пысӑк уявах та мар ӗнтӗ, ну, Вӑрмар районӗнчен Вӑтакас ялӗнчен килнӗ. Манӑн алӑра 1910-мӗш ҫулта ҫырса кӑларнӑ Иван Яковлевпа Константин Иванович куҫарса ҫырнӑ. Вырӑсларан чӑвашла псалтырь. Ку кӗнекепеле эпӗ 50 ҫултанпа усӑ куратӑп. Нимле те каласа сӑмах та ҫаврӑнаймасть. Ҫурҫӗр иртсе пӗрре ҫурта тухнӑ пушар пире хамӑра та кантӑкран ҫеҫ кӑларнӑ. Пӗр япала та илсе тухайман эпир. Вот вара пуҫтарнӑ хыҫҫӑн кӗнекесем хушшинчен, ҫуннӑ кӗнекесем хушшинчен ҫунсах пӗтеймен кӗнеке тухрӗ. Манӑн питӗ кирлӗ важный кӗнеке вӑл. Иван Яковлевич Яковлев вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр, ун ячӗ вара халӑхӑмӑр асӗнче яланлӑхах пулӗ. Кунта нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Чӑваш ҫӗрӗн пултаруллӑ ҫынни, литература ӗҫченӗ Атнер Хусанкай ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ӑсчаха саламлама унӑн ӗҫтешӗсем, культурӑпа ӳнер ӑстисем, тус-юлташӗ Чӑваш Ен наци библиотекинче пухӑнчӗ. Чыславра манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн тата СССР халӑх артисчӗн Вера Кузьминан ывӑлӗ, чӑваш халӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Атнер Хусанкай 70 ҫул тултарчӗ. Унӑн нумай енлӗ ӗҫ-хӗлне ҫамрӑк ӑру тен сахалрах та пӗлет пуль. Халӑх пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшни чӑваш историйӗнче яланах сумлӑ вырӑн йышӑнӗ. Вӑлах Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ, Чӑваш аталанӑвӗн партине йӗркелекенсенчен пӗри, 1993 ҫулта Чӑваш Республикин президенчӗн кандидачӗ тата чӑваш халӑхӗн чӗлхине, культурине аталанма пулӑшакан нумай саккуна хатӗрлеме хӗтӗртнӗ ҫын. Эпир чӑнах та чӑваш халӑхӗ телейлӗ халӑх. Атнер Петрович пурри пирӗншӗн вӑл. Ӑна ӑнланса пӗтерме те эпир халь тӗрӗссипе лайӑх тӗплӗ хак та парайман. Мӗншӗн тесессӗн унӑн анлӑхӗ вӑл, унӑн тарӑнлӑхӗ чӑн малтан Питӗрпурта, Ленинградра университетра вӑл тӗплӗ пӗлӳ илнӗ, арабист, тюрколог. Хӑй тӗллӗн кайран мӗн чухлӗ вӗренчӗ вӑл, литературовед, чӗлхеҫӗ тата ытти те, тата ытти те. Общество деятелӗ, политикӑпа общество ӗҫне мӗн чухлӗ ҫав лава кӳлӗнсе никам тума пултарайман ӗҫе турӗ вӑл. Мӗн чухлӗ халӑха чӑмӑртас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫ турӗ ҫав 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче, 90-мӗш ҫулсенче. Атнер Петровича пӗлеп 77-мӗш ҫултанпа миҫе ҫул пулать-ха ӗнтӗ, 30 ҫул ӗнтӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Нумай хутшӑнса курнӑ эп унпа. Хаваслӑ чух та, хурлӑхлӑ чухне те нихӑҫан та пӗр ҫын пирки те пӗр усал сӑмах каланине те нихӑҫан та илтмен. Тата ӗнтӗ тӑван литературӑна питӗ лайӑх пӗлни ӗнтӗ ӑна вӑл пӗтӗм халӑхӑн ну, вӑл ӗнтӗ камсем пирки ҫырнӑ, Митта Ваҫлейӗ, ашшӗ пирки ӗнтӗ, Геннадий Айхи пирки ӗнтӗ, Эйзин пирки ҫырнӑ вӑл. Вӑл кам пирки ҫырнине курсах вӑл тӑван литературӑри чи тарӑн, чи хӑйне евӗр япаласене, чи-чи Чӑвашла теме те ҫук пулин те ун пек япаласем универсаллӑ ӗнтӗ вӗсем, анчах та чӑваш чӗлхипе каланӑ универсаллӑ япаласем пирки ҫырнӑ. Вӑл хамӑр халӑха ытти халӑхсемпе шӑпах пӗртан курни ун вот кашни утӑмра пур ӗнтӗ. Пухӑннисем чӑваш филологийӗн иртни, хальхи пуласси пирки хӗрӳ калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ шухӑш калаҫрӗҫ ӑсчахсем. Анчах та чӑваш чӗлхипе литературин, вӗсене тӗпчекен филологи ӑслӑхӗн пуласлӑхӗ пурри вӗсене иккӗлентермерӗ. Вот хальхи семиотика куҫӗпе пӑхсассӑн текст вӑл хоть темле ҫыхӑнуллӑ паллӑсен ҫыхӑнӑвӗ. Вӑл пулма пултарать ӳкерчӗк, пулма пулать вӑл музыка хайлавӗ, пулма пултарать вӑл кино, ташӑ, йӑла-йӗрке, обряд, ритуал тата ытти те. Ҫавӑнпа та вӑл пӗтӗмпех текст. Ӑна та тӗпчемелле. Атнер Петровича ӗҫтешӗсем ытларах иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсемпе палӑртаҫҫӗ. Шӑп ун чухне унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пурин умӗнче те пулнӑ, политика ыйтӑвӗсемпе ӗҫленӗ. Паянхи куна вара пач урӑхла ҫулпа пырать вӑл. Халь ытларах культура енӗпе тӑрӑшать. Публицистикӑпа литература статйисем уншӑн чун апачӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Атнер Петрович ӑста вӗрентекен те. Эпир иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче тӑван чӗлхе вӑрттӑнлӑхне ытларах пӗлес тесе Чӑваш патшалӑх университетне пырса тухнӑ ҫамрӑксем пурте унӑн вӗренекенӗсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та хаклӑ ҫыннӑмӑра чунтан саламласа чӗререн тав туса ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫупа ырӑлӑх сунатпӑр. Шупашкарти «Спартак» стадионта ӗҫпе хӳтӗлеве мӗнле шайра хатӗррине кӑтартакансене час-часах курма пулать. Тӗрлӗ тӑршшӗне парӑнтармалла, йӗтре ывӑтмалла, пӗр дистанцие малалла тата каялла чупса каймалла шӑпах ҫаксене кам лайӑхрах пурнӑҫланине палӑртрӗҫ кунта. Чӑвашпотребсоюз ӗҫченӗсем, тӗп хулари шкулсенче вӗренекенсем тата ыттисем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен ылтӑн паллине илес тесе тӑрӑшаҫҫӗ паян. 37-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем те кунта ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Норматив пама киличчен иккӗмӗш килте самай тар кӑлараҫҫӗ. Ачасене чи малтан чуптаратпӑр. Вара вӗсен результачӗсене пӑхатпӑр. Результат нормативсене ҫитереймест пулсассӑн. Ачапа ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Уроксем хыҫҫӑн юлса вӗсем ытларах чупаҫҫӗ, мечӗк переҫҫӗ, граната переҫҫӗ, сикеҫҫӗ. Вот ҫав ҫитменлӗхсене ҫӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку шкула ҫӳрекенсем 2015-мӗш ҫултан ГТО нормативне пама пуҫланӑ. Ҫулсерен 35-40 ача ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине палӑртать. Анчах пӗрех унӑн пӗлтерӗшне ӑнланманнисем, ҫак нормативсене мӗншӗн памалли пирки пӗлменнисем пуррине палӑртать физкультура вӗрентекенӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӗлмеҫҫӗ норматив ГТО пуррине, мӗн тума кирлине пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Вара эпир вӗсене аслӑрах классемпе явӑҫтарса классем тӑрӑх ҫӳресе ирттеретпӗр калаҫусем, норматив ГТО мӗн тума кирлӗ, шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑҫта кирлӗ вӑл норматив ГТО, мӗн парать вӑл, мӗнле ҫӑмӑллӑхсем парать, вӗренме кӗнӗ ҫӗрте вӑл ҫӑмӑллӑхсем парать, хӑш-пӗр пӗлӳ заведенийӗсенче вот ҫавӑн пек калаҫусем ирттеретпӗр. 37-мӗш шкултан паян тӳрех 10-ӑн килнӗ. Николай Николаев ку ачасем стадиона тӗллевлӗнех ҫитнине палӑртрӗ. Вӗсем пурте ҫар енӗпе малалла вӗренме каясшӑн. Малалла вара профессионал спортсменсен ҫитӗнӗвӗсем пирки. Шупашкар хурчкисем ушкӑн тӗп хулара иртнӗ иккӗмӗш суперлигӑна хутшӑнса Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗленӗ. Халӗ пирӗн баскетболистсем чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Раҫҫей тӗп хулинче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ун чухне спортсменсен Мускаври Руна баскет ушкӑнпа вылямалла пулать. Шупашкар хурчкисем ушкӑн 4 ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Юрий Жуканенко тренер кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Малашлӑхра яшсене ҫӗршыв тулашӗнчи тупӑшусене те хутшӑнтарасшӑн. Сӑмах май, ушкӑнта чӑвашсем ҫеҫ мар. Спортсменсен йышне нумаях пулмасть Тамбов, Чулхула тата Магнитогорск хулисенче ӑсталӑхӗсене туптанӑ ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Яшсем маларах аслӑ лигӑна хутшӑнма тивӗҫнӗ пулсан 2 ҫул каялла иккӗмӗш суперлигӑна лекнӗ. Мечӗк вӑййи хальхинче те хӗрӳ иртрӗ. Хурчкасем чи малтан Шупашкарти пӑр керменӗнче Черкесск хулинчен килнӗ «Эльбрус» ушкӑнпа тупӑшрӗҫ. Тепӗр 2 кунтан Ставрополь спортсменӗсемпе. Вӑйӑ 91-87 шутпа вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа Шупашкарсем каллех ҫӗнтерӳҫӗ пулса Мускава кайма тивӗҫрӗҫ. Эрне вӗҫӗнче ҫитнӗ тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗ кӗҫнерникун ҫитес ҫулхи шучӗпе ҫӗрмӗш хут иртекен чемпионат ӑҫта иртессине пӗлтерчӗ. Чи вӗҫри тапхӑрта ҫак чысшӑн Шупашкарпа Хусан хулисем тупӑшнӑ. Тӳресем Чӑваш Ен тӗп хулине суйласа илнӗ. Ӑмӑртусем 2019 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче иртеҫҫӗ. Утса та, чупса та ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.